Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula lapha ke sizawuthetha malunga nento yemetsha izolo, ingakumbi phaa kuMduduzi Shabalala, inkwenkwenyana esencinci sazengobuso ezweni. Umfana omdala ke abantu abaninzi babeka ke izikhalazo phezu kwentloko yakhe umfana omdala, nakumakhasi onxibelelwano phaa ko-social media bakhona abamkhalazelayo umfana omdala besithi ke noko uba elanqaku ebethe walivalele emnatheni Kaizer Chiefs ke ngethi yaphumelela phaa izolo akakwazi uphosa ke ibhola lelahlobo umfana omdala. Singene ke thina ke bathandi nani baxhasi bebhola elikhulu laseMzantsi Afrika xa uthethwa ngolo hlobo phezu kwe-young star, sizawuthi ke thina okokuqala nje uMduduzi Shabalala usemncinci kakhulu. Yiyo laa nto iza kwenza ke abafana ke babona into yokubana ke bathi bengena ebaleni bangakwazi ukunyusa umgangatho ngoba bawudlala besoyika, ngoba ke isupporters ixesha elininzi ke sihleli phezu kwabo azibeseki, azibasapota, azibakhuthazi. Into ezenza abafana abathela ziyabagxeka. Uba kujonge kuqala before umgxeka umntwana okubana ke ujongene nobunzima bungakanani uMduduzi Shabalala phaa umfana omdala. Ewe laa bhola uyitholile, kodwa umfana omdala banawuqaphela laa bhola bengalindelanga into yokubana angayithola kulaa meko ibiyiyo, but laa defender enza iphutha ke wabe ke sayifumana kumfana omdala, wangqala ugolkipa wazivala zonke iengile phaa ugolkipa kweqela leCapetown City. Ke uMduduzi Shabalala into embethe kakhulu phaa umfana omdala ke yi-experience. Umfana omdala kangakwazi ucinga yowantantazela ke yenziwa nayiphi na ke youngster, nako nomfukenge njengoba eyoungster seyivuthiwe phaa kwaLorlando Pirates, kodwa kuye kuphinde kucace into yokubana ke usemncinci xa ezinye izinto ezenza umfana omdala kuye kuboneka into yokubana ke noko naye lo mfana usemncinci. Noko madoda masingade sibeke izembe phezu koMduduzi Shabalala, masimkhuthaze. Banintsi abadlali phaa abane-experience baKaizer Chiefs baphosa mihla nezolo. Sithetha apha ke thina ke ngoChivaviro, sithetha ke lapha thina ke ngoModi, sithetha lapha ke ngoDupreez, abadlali abaphosa mihla nezolo phaa kwiKaizer Chiefs. Noko laa nto phaa kuMduduzi Shabalala yinto eqalekayo umfana omdala, noko liphutha. Futhi esibini indawo ubethwe i-experience umfana omdala, mhlawumbi uthe xa eqhamke nalo golkipa wasovala iengle zokugolkipa akabi nalo icebo umfana omdala indlela ke yokwenza. Mhlawumbi ibiyiplayer ke ene-experience biyawucinga kabini, ibona into yokubana mayithathe ibhola ibe ngaphezu kwakho ugolkipa iyivalele emnathini. Umfana omdala ke uye wothuka wakhaleza wakhaba. Loo nto ke iqhelekile ngoba zikhona ke players phaa ezine-experience ezinoqhamka nogolkipa ngolaa hlobo zifike zifuthi ke ziphose kwa ezopali. Ngoku zine-experience sibona izimanga phaa ooPulemode, sibona izimanga phaa ooChivaviro, sibona izimanga phaa ooDupreez. Noko makaxolele umfana omdala, udlala kakuhle kakhulu umfana omdala. Futhi ke usasengobuso, futhi ikamva leKaizer Chiefs eli amadoda malikhuliswe ngendlela erayithi, makungabekwe litye phezu kwentloko yomntwana. Xa yenze iphutha makaxelelwe kakuhle, akhuthazwe, abheke phambili. Into yokubana umfana omdala ke kubekho abamgxeka kakhulu ngoba ibhola iphoswa nangubani. I-performance yakhe umfana omdala ibintle phaa izolo. Baphulaphula ke akusoyam ndodwa, nani ke ningake ningene nitshone into yokubana ke niyiva njani imeko yakhe phaa izolo uMduduzi Shabalala. Nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.